Ministériu Saúde kontinua hala'o koordenasaun ho Adidu Saúde iha Malázia, hodi kompleta ai-moruk ba pasiente moras kankru. Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral hato'o informasaun ne'e liga ho pasiente moras kankru no moras seluk ne'ebé hala'o tratamentu iha Ospitál Malázia, no bainhira sira fila mai Timor, sira kontinua konsumu ai-moruk, maibé ai-moruk mak la sufisiente hodi obriga pasiente sira fahe ai-moruk ba malu. Tuir ministra, situasaun ida-ne'e la fó impaktu, tanba Ministériu Saúde kontinua halo koordenasaun ho Adidu Saúde nian iha Malázia, hodi bele kompras ai-moruk sira-ne'e, nune'e pasiente kankru bele kontinua konsumu. Ita agradese ba iha Estadu, tanba fó ona transferénsia durante tinan naruk ba naruk. Ita hatene katak ita iha faze rekonstrusaun Estadu, signifika ekipamentu sira-ne'e ita presiza atu kompleta. Mas kala atu saida mak ami halo, ita koloka ona Adidu Saúde iha Malázia, atu nune'e bele kumpre i haree mós lista pasiente sira ne'ebé halo kurativu, atu nune'e sira ita iha ne'e ho iha Malázia, Ospitál Malázia, atu bele iha koneksaun, atu nune'e bele kompleta ai-moruk sira ne'ebé mak ita-boot sira hatene katak karik sira bá konsulta liu, fila mai, balu ai-moruk bele hemu fulan ida, balu ai-moruk bele hemu to'o fulan rua, de vez em quando sira fó kedas to'o iha maioria fulan tolu to'o fulan neen. Mas kala, entaun signifika se sira bá hela agora, signifika stok ba sira iha hela. Ita-boot sira keta haluha tau, ne'e ka? Keta halo tau de'it stok kan, ita-boot sira tau. Maibé ida-ne'e, ita iha ona kompra ente, ho hamutuk ho Adidu Saúde ne'ebá, iha Malázia ne'e, atu bele haree ba listajen ai-moruk kontinuidade, atu nune'e pasiente sira bele kontinua hemu. Karik ba oin ita sei hatama ai-moruk ida-ne'e ba iha lista kuantifikasaun ka? Ita-boot sira hatene katak se nesesidade, automatikamente nia sei tama. Silensiu, oinsá mós o Enkuantu husi fulan Janeiru to'o Setembru tinan ne'e, Diresaun Nasionál Servisu Apoiu Ospitalar haruka ona pasiente hamutuk 126, no husi númeru ne'e, na'in 94 mak hala'o tratamentu. Maibé na'in 61 mak konsege halo tratamentu to'o remata, no na'in lima seluk lakon vida. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.